¿Qué tal amigos? Soy Charlie Rodríguez y bienvenidos una vez más a Pruebas y Reviews. Bien, pues lógicamente, como tenemos en la parte de atrás ya nos está indicando de que este vídeo vamos a hablar de estudio y producción y vamos a hablar de un plugin gratis. Sí, ahí estamos, cómo nos gustan las cosas gratis. Y encima si son buenas ya ni te cuento. Pues es el caso de este Monster DAW, que la verdad es que suena brutal. Pesa bastante, pesa 1 giga 200 y estamos hablando de un plugin para, bueno, de sonidos de bajo. O sea, son samplers de bajo y se llama Monster Bass, de la empresa Monster DAW. Monster Bass, Monster DAW, Monster Drum, hay muchos Monster por aquí. Bueno, aquí tenéis un poquito, pues todo lo que os vais a encontrar. Os voy a dejar la web, como siempre, en la descripción vais a tener todos los detalles para poder descargarlo para Windows, para Mac, no va a haber ningún problema. En el formato que trabajéis, con el DAW que trabajéis, da igual, lo vais a poder instalar sin ningún problema. Vamos a ver, cositas interesantes. Tiene 3 categorías de bajo: sonido sintetizador, electrónico y acústico. Vamos a tener un montonazo de opciones para poder, como estáis viendo por aquí, para poder, bueno, le vamos a poder meter reverb, ataque, decay, sustain, release. Vamos a poder cambiar incluso hasta el tipo de voces, polifónico. ¿Qué más? Vamos a poder incluso añadir LFO a nuestra modulación, a nuestro botoncito o perillita de modulación en nuestro teclado. La verdad es que estaba muy completito, me ha gustado mucho, lo he probado, llevo ya un par de días cacharreando con él y suena muy bien y es digno de estar aquí en esta sección de pruebas y reviews y sobre todo pues que lo disfrutéis todos, porque a mí cuando algo me funciona, señores, lo traigo al canal, es que no hay más vuelta de hoja. Bueno, vais a tener toda la información en su web monsterdaw.com y vais a poder pues indagar un poquito más y un poquito más a fondo todo, ¿veis? Formato del complemento. Sí, formato de complemento principal DAW de Windows 32 y de DAW a 64 bits también en Mac, VST y Mac AU, o sea, Audio Units, sin ningún problema, AAX, o sea, lo vais a poder trabajar, como bien os he dicho al principio, en todos los formatos que hay, ¿vale? Que no va a haber problema en instalarlo en ningún ordenador ni demás. Tenéis también algún vídeo para poder, aparte de este que estáis viendo, lógicamente vais a poder pues indagar algún vídeo más de los creadores. Y nada, aquí lo vais a tener todo. Fijaos que es muy sencillo, ¿vale? Formulario de contacto, si queréis contactar con ellos también, dar ideas, etcétera, lo tienen muy fácil. Y bueno, tanto Windows para Mac, etcétera, pues lo vais a poder descargar aquí sin ningún problemita. Descomprima, todo muy bien explicado, todo muy bien. Ya veis que no va a haber ningún problema. Una vez que ya lo instaléis, va a ser súper rápido. Venga, vámonos para atrás, vamos a nuestro Logic. Aquí lo tengo yo, voy a quitar esta ventanita de aquí. Y ya lo tenemos aquí puesto, muy sencillo, ¿vale? Luego lo vamos a buscar, pues como siempre, nos vamos donde tengamos todos nuestros instrumentos, samples, etcétera. Monster DAW, le damos y se abre Monster Bass. Bueno, yo he puesto el 2, vamos a dejar el primero, que es así como más acústico, si no recuerdo mal, vamos a dar un play. Bueno, vamos a tocar un play, vamos a tocar teclas a saco. Este es más acústico, fijaos. A ver que yo tengo algo puesto por aquí, la modulación tocada, ¿no? Vale, todo bien. Bueno, vamos a ir viendo un poquito, es muy fácil, ¿vale? Muy intuitivo, como siempre, no va a haber ningún problema, a mí me gusta traer cositas sencillas y que sean rápidas y que suenen muy bien. Bueno, a la parte de arriba tenemos, aparte del nombre, etcétera, información y todo esto, los presets. Vamos a ir pasando por los diferentes presets que hay, ¿vale? Tenemos 25 presets, tenemos 3 tipos de bajos, 3 tipos de presets, sintetizados, electrónicos y acústicos. Vamos a ir pasando, ahora los vamos a ver. Luego tenemos nuestra perillita de ganancia, no tiene mucho más misterio, ¿vale? Aquí la señal cuando estemos tocando, ¿veis? Aparte de indicar la tecla que estás tocando aquí en este teclado, ¿vale? De cuadritos. Te lo va indicando aquí, ganancia, si ves que está saturando un poco lo bajas, si no pues le metes chicha, sin problemas. ¿Quieres reverb? Pues le damos reverb. Bueno, tenemos voice mode, ¿vale? Si queremos polifónico, mono, legato, normal, wake, strong, ¿vale? La curva que quieres que te haga y luego pues vamos a poder aquí darle glide también o glide. Lo vamos a probar en otro sonidito, ya veréis. Vamos a poner este número 2, el Zombie Bass.
Sí, sí, os suena de alguna cancioncita, ¿eh? Seguro que sí. Ya se empieza a notar ahí el glide. La curva también. Estamos en normal, aquí con un meter también para ver un poquito pues cómo vamos tocando. Tipo boom meter. Vale, lo quitamos. Ataque, decay, sustain y release. Ataque, decay, sustain, lo podemos quitar. También vamos a quitar el reverb, que si no. ¿Veis? Release. Tenemos aquí filtro también. Vale, paso a ninguno. Paso bajo, paso alto. Mucho, ya veis que es muy intuitivo, muy sencillo. Y luego pues lo que os decía, ¿no? Del tipo del LFO, si queremos mandarlo pues a nuestro mod wheel, si queremos que no haga nada, aftertouch, velocity, bueno, y aquí la forma de onda también, ¿no? Dónde se va a encontrar y la forma de onda. Tenemos triángulo, cuadrado, sierra, bueno, ya lo veis, muy sencillo. Y luego pues la destinación, ¿qué va a hacer? Un paneo, expresión, pitch, nada. Vamos a ver, que abro el teclado. ¿Veis? Vamos a poner expresión. Aquí se nota mucho. Vamos a poner paneo, que así lo notaremos más. ¿Veis? Ahora se me ha quedado ahí. Auriculares, chicos, que se me olvida decirlo. Poneros auriculares, que si no vais a perder muchas de estas cositas. Bueno, muy sencillo, ¿vale? Tenemos dos escalas aquí. Bastante guay. Vamos a ir viendo por dónde vamos tocando. Y poco más, ya disfrutar. Aquí pues tenemos la web de los señores de monsterdao.com, ¿vale? Que lo vas a poder descargar gratuitamente. Vamos a pasar los presets. Va, venga, así vais escuchando un poquito. El Raptor tarda un poco en cargar, eso sí, ¿eh? Ahí al sótano. Mira, aquí sigue habiendo sampler y no lo marca, ¿eh? ¡Ey! Aquí se nos ha calado un poquito más, pero bueno, que no es lo normal. Vamos a ver, siguiente. Voy a callar el micro. Ponemos el siguiente. Siguiente. Quasimodo Bass. Más acústico. Notáis el glide, ¿no? Vamos a quitárselo, a ver qué tal. Venga, número 7. Tenemos por aquí... A ver, es que ya os digo que tarda un pelín en cargarse, pero bueno. Paciencia. El Cyclops Bass, y ya te pone aquí al lado Electric Bass, ¿vale? Esto también es interesante porque nos va a ir marcando aquí, ¿veis? Aparte del número, el preset que vamos, pues Synth Bass, Acoustic Bass, Electronic Bass. Está bien, mola, mola. Ya me callo.
Saturando por todas partes en el Logic, pero bueno. Mola mucho este Godzilla. A ver, aparte de la caldera que escuchamos por ahí detrás, este mola mucho. Venga, va, siguiente. La calderita por ahí haciendo ruido. ¡Callo el micro! Venga, va, otro más. Ese era el Baron Base. Y ahora tenemos al Centaur Base. ¡Wow! Esto mola, ¿eh? Venga, me callo. Ay, cómo dura, cómo mola, sí señor. Y con un poquito de River, ¿qué tal? Vamos a darle, va. Bien. Venga, va, el número 12. ¿Cuál será el número 12? Que me lo chive. Electric Base, Ogre Base. Venga, número 13. Me parece que me he pasado, ¿no? Le he dado 2 veces. Vamos a ver. No, venga, sí, se queda ahí. Pegasus Base. Este mola, este mola. También, claro, depende de la sensibilidad que le estemos dando. Cuidado, porque puede hacer alguna saturación. Mira, si yo lo doy normal, así lo doy fuerte. Aparte de que estoy saturando por ahí abajo un montón, que lo estoy viendo. Pero bueno, quiero que se escuche fuerte. Es lo que hay, no podemos hacer otra cosa. Venga, va, el Python Bass. Wow. Siguiente, 14. Vamos a ver el 15. Hay 25, ¿no? Si no recuerdo mal. Medusa Bass. Qué bien suena eso. Sí, 25. Venga, todo el mundo rimando. Voy a callar. Sí, señores, suena perfecto eso, ¿eh? Electronic Bass. Venga, 17. Vamos ahí. Gremlin. ¡Qué bueno! Mira el paneo. Mola. A ver, 18A. Swamp Thing Bass. Bueno, muy sencillito, ¿no? ¿Qué os parece? Dejadme vuestros comentarios, que me gusta siempre leeros y a ver qué opináis de estos vídeos, de estos plugins gratis, si os molan estos presets. Rajuana Bass. Uy, este suena muy bien. Muy buen ejemplo para que veáis, pues si le damos con más intensidad. Mola mucho. Venga, 20, que nos quedan 5 solo. Gargoyle Bass. Gárgola, supongo. Suena muy bien. Leviathan Bass.
22. Lo vamos a poner todos. Este es acústico, este suena muy bien. Bueno, Electric Bass. Suena a mi aporreo, sorry. Estaba probando cositas por ahí, de dejar ahí pues todo lo que sería la intensidad o fijar la velocidad para que quede todo el rato igual, pero no suena como si estuviéramos apretando fuerte todo el rato y no suena bien. Venga, va, 23. Vámonos que nos vamos. Mogwai Bass. ¡Uy, qué bien! ¡Me callo! Venga, vamos a hacer algún acorde. ¿Se va a poder hacer acorde con esto? Polifónico, vamos a ver. No es lo correcto con un bajo, pero bueno, había que probar, ¿no? Muy bien, 24. Venga, que solamente nos va a quedar... Solo nos quedan 2. Que me entrabo la lengua. Gollum Bass. Vamos, me callo antes de nada. Vamos, que me lío a trastear cosas y mola mucho, salen cosas muy chulas, ¿eh? Monster DAW, este Monster Bass, si te gusta ya estás tardando en descargártelo, instalarlo en tu ordenador, con tu DAW favorito. Yay. Bueno, ya veis que bien suena, va, vamos a dar un river aquí guapo. No lo voy a hacer igual, que nos van a acabar el vídeo. Bueno, pues aquí lo tenemos, chicos, ya no hay más. Muy sencillo, 25 presets. Si los puedes utilizar, te pueden ir bien, perdón, para tus proyectos. Lo tienes gratis gracias a los amigos de Monster DAW. Gracias, señores. Nos gustan las cosas gratis y si son así, que suenan bien y de calidad, más todavía. Bueno, como siempre, espero que te haya gustado, que te haya servido, simplemente que te hayas entretenido con un vídeo más aquí en el canal. Si es así, regálame un like, que no te cuesta nada, hombre, y estamos así siempre encima de todos los vídeos, que no os falte de nada, que nos falten plugins gratis, que no os falte información, que no os falte de nada. Pues eso, regálame un like, comenta, comparte. Y lo más importante, suscríbete al canal, siempre, va, suscríbete. Si ves que a alguien le puede interesar este contenido, envíaselo, que le dé like también, que se suscriba, que sigamos creciendo. Mi nombre es Charly Rodríguez y nos vemos en el siguiente vídeo, amigos. Chao.